Mai pungaci anu kumha burau kroi puma puriya perang jumpo apa na kumpo cingke pucara bukroi जों चारै फरनि बाहा काका गारि थंमोनि लिसनायनि ब्लाइन मारतो गाइस रोगी नायना फाइलाजाक नर नंगै माखना इको दा पहरनि गारि हाइ चिनि गारि थाइसा जों फाइलाजाक दा पहर जों सागां थांजाक जों थाङै नेगेन ट्रेक थांनाय दङ so guys engke tabuk sung rugini nogo thangoi tongo tani engke norok nungoi makhana para rok boma hayong tong i ko para puromo chini tiprasa namsa kheno bilaino phainani thangnani onek kosto tani engke lam rok busa thalya oboni bagai sung kisa aste ongke da pohor bai da bisal borto gari bai sakang phayo borok borok thangai soijak engke sung tabuk thangoi tongo so norok nai tongnani pt prasa blogo norok no je sumansak sung phunongnai video kaham narok ano location ri tono tai support kai tone jotono bin nong nu khun sopai ka tabu engke sum tabu phai sopai ka bini nog nu khungono engke norok nungi mankhana yango pura ekdom rogi marong tongo ses oin tongo engke tani engke bo kono hospital logo nainani yognani kono rang puisa kre tani engke hospital kaham hospital logo naijangna engke to rang puisa bilaino nango oboni bagai boroni oro sukjaya nukhung sukjaya rang puisa kre oboni bagai borok bilaino kosto ke ma tonglai jago engke omongkha bini busajo kotoi engke tai bini busajo okra engke mikhum tana thango mikhum tani mangkha engke borok lamao thangoi mikhum rok phaloi rang mangkha engke mairung kisa misa pai rok chalai jago khayada na engke mairung kisa misa pai chalai jago engke obongkha bini mama no klai namla na bini mama engke omongkha busajo engke sungtabo busajo bai thaisa thai kok sai ne lenai menangin bungtam musim kamu Elenia na nini baba to tabu onga rugi ong jago ma ke beman kalai tau onga matong khata no na kono kam ka jo khaimiya engke ba nor ke bonai phene to ke bonai phene kuri na engke bono ke borok no ke bonai phene kuri nokhumo bilaino chukja ya ang onek no nugui oro phai ang bilaino tan bukha khamka te halke chinti pasar no nugui ang bilaino khairuka tan engke omahai kaham tongthai kaham naithai busajoro no kaham skolo phurungtai obahai jago se botabu obahai ke bisna klajak blaino mokol mukti klaina nayo tan engke onek no dukh nang obahai sagang ga munai nung pornaro mumcho pornar mucho na ni baba khaimene bagai ta pormale ta na ge yang mama tongo mama nung chini joto ti prasarong len nung tamu ko sana chini joto ti prasarong ta oha chung no chircha hospital te na ye dai fu doro kheti na me man joto no help kheni utho ar ma ye chung le bo chini rugi no le akhele boro sro khele berati mi no ha doro khino chung le tina ne ko kele lokoro no tamu ko sana papa no daktoro tinam chuo hamrin chu pucha bukroi cingke tina butina meya doro kheti na dina dorok ke tiran ma ke kipistu nin baba no tabu kaham ke tona musuja uta no na norok khnai ma khana bin busajone khupena bin baba no khuk kaham ke tona musukja khabo tan ge nogarang puisa kre borok se mikhum rok phale se rang mangkhang ke mairong rok kisa misa pai ma jago ke mikhum rok le phale busoro rang mana leino khairoko chung phai ono black kharka ke asuno bisi kok samale ang leino bukha sawo obo hairo nuk pai ka chung phurungni phailai mane oro jotono chini da pohor bai chini da bisal khasoksa chini joto ti prasar no chubai tongnai borok phai na pheka borok bai borok tabuk thangka chung tabuk borok bai malayo bai kok salai ka hangka chung kisa baluk thanga sopai mane obono je sumansak joto chini ti prasar khaganang maya ganang chini ti prasar joto kisa misa je sumansak chuba khange blaino sanai please norok chubadi bin babano kaham naina musuk jakhabo onek no betane ge bin baba asuk 6-7 masong thangka hanya kalai mane bini bukhungni dartiwe tamba ongkha tam rugi ongkha chung saimaya
abano Silchar hospital abano treatment khain bagai blaino operation khaina bagai rang nago obni bagai joto CNT plus sarok suba khange blaino sanai kha khayo norok suba gono hinai blaino dukhu nango obo herok nung phai khange nong nu khong sa bo hai na ga ti mai mi rok song na bo ne gan ti no sa bo ma hai bila no khai rok ja kha oro nu phai na di or de mai chalai manai nora yang phai ga de or de mai chalai or mai chalai yo na norok no soi ma chalai jago na ni ni ma to tai oina chala sa lai thang kana ke nu pha bo hai ong jang ke ba norok mang no songo yo ke ma chalai jago ta na khairo kai ko ora from ai shiri mononi to jompui khaprong ge phaimane bono naina hne tabuk nale tongo iko bini condition blaino she songja ufang kheno blaino khairo ka tini bo mai toi chai manliya toi ro no manliya oba kheno ma tonja khai ko blaino khairo go joto chinti prasar kisa bono chuwa bai di kukuni baba tamongja beramongja ke nungpor di tongkho poriya mane nungpor nan mumcho mucho guna porna mucho phana porimaya tana nim baba hamene bagai ke ni marok to ni ma ke bor thangja tekla lakta ha kla katala tha lamole baba lokha nor no nai phelia de ni ma nai pheya nor koijona kunoi nungke kotoi da kotoi ge okra ke protha blongo thango mikhum tanile ni chanan bagai da na phana bagai phanai mikhum phaloi mairong paisa hota na ge norok no ke banai phene kuri na ge norok nungoi ma khana ga bini busajo duijon akawo ge bini tai masa ge okra ge mikhum tana thanja bo mikhum tanai phal paye rangmang khaje borok mairong rok pai ma jago blaino kharima singsang tongkha norok nungoi ma khana ge mama ni bungkhe mafi subaram riya bini tam klai nungkha bini khe mama klai yo na ge bo je oba hake ruge omani busuro balkhna pura 7 bosor thaya habo 7 bosor rong khna na ge borno tabuk hospital logote tilangkha tin hospital lo tinamona makundan tinamona maya hi awaro maya hinjago na ge makandani hospital lo naijak man taman sakaba aboro operation treatment khimaya ke direct silcharo tinai ke nai hinsao silchoro na silchoro ke pura guarantee person hamna hindi cha hamnai hinsao trebon slai biaran tok tong nero se brok se ke pai hi ong hinsao noroni oroni mantri saba morachini mantri khe MLA morachini mantri khe santana chakma bole phaide na pheka haine bia ko wai chako bo phaine pheya na waisa puno bonole ningtam ko ko jana haye nai phaine thoke chuna phut tawa ha jang khabai tinan me ne man chuna help khinung tho operation khaina to rang nai bla na operation khani man le rang nang ba chuna tawa ha chuban ni ung thumu ke bochini bro na le chungle akhile berati miya doro khisi tina ne sung ha guys ge borok bai koklam salai tawa akholai tongo nogo thanan bagai blaino bong parani borok ni kok thairok khana mani blaino dukho nango bornoro kebo phainai phenai bo kurei bursagang sang purke thokai thangpung hai thangpung rinai hai khenai hinai kebo phainai phenai bo kurei blaino dukho chinti prasaro nam cha khen optino chungtabuk thanan bagai akholai jak ke asuno tai bisi kok samanli tai bisi blog rolo grak tane ke blaina dukho nango chinti prasaro ni guys gari ka tabo khanga thamai chenai blaino nugai khap khairuka tabo gari bekai tabo thanam